Bunuran saya tuh kayak Oh siap. Tong didinya tuh itu tuh tadi kita. Berada jauh. nggak sep up. Diuk ulah nagog diuk ulah nagog. Nges katempo. Astagfirullah. Dede kan video SMS pan. Dirasa mas. Oh. Iki esal kena sanguna ka dieu. Makan. Sanguna pan. Laukna atuh ditaragah tengahkeun. Akhirnya tampil di kamera mah. Tampil Belut guys. Ya tapi lama di lanan lah kamu mah. Amin. Laki mah kayun ngalah kampung ada tahun diantuk. Etana geus on can videona. Mus. Ka tadi. Ya lama Kita mau katanya. biasa diedit lagi nih. Sama pas lagi kapan lagi seueuh. Ini ada ikan, guys. Ikan ada. Naon eueuh di kami? Pokoknya nama ya Allah, ika tuangan. Syukuranan baru dah. Sama na. Kawa pakuan nya nya Pak Eki jangan lagi. Tak geus kitu Ki. Mana ada, guys? Kita luak lieu tuh Ki. Weh, tong luak lieu. Kala seberat. Ai cau. Nah, tahu. Kang tak. Tukang na kang. Aja. untuk pedang. Ma, ya lah. Itu. Bayang tadi. Ada jauh yang junior, guys, ke dompet pujok. Ada bonteng. Nah kacang, anjir naon dulu atuh. Tak bengkit. Sama na baru dak. Mukbang guys. Bang. Naiwa kieu teh. Entahnya segarnya. Bismillahirrahmanirrahim. Hadiah ka karuhun. Mainan makan terus makan. Hah? Anu eta sih eta nih. Si nonton. Sikat ya. Ang kadang mah video dah. Dia bae. Ngawak dia. Anjir. Si eta dah anu leutik budak leutik anu sok di kebon dah. Oh, si Thailand. Ya dah leutik. Ada takokak. Gimana sih milih padi tuh si gaji tuh deh? Juga Siganya. baik nih. Kita ini kamu apa? Kasih gitu nggak hari lu ngurus. Belut guys. Belut. Kita buka dulu karena Sarap dah. Apa? Buat. Disuduhan. wah dia apa tuh? Aduh, Enggak bisa deh. masang. Wah, Disuduhan. Aduh. Harip deh hadiah kan? Ada kan? namus. Boleh hadiah kan? Nah, hati. Bismillah. Bismillahirrahmanirrahim. Awal-awal saya jalani ada punya dia. Amin. Al-Fatihah. Ayo itu harwap wis aku. Kangkong guys. Yep, tamongkan mana ke anu diuapkan teh? Ini lauk. Bonteng. Iwo. Bismillah. Sekarang guys, Puluhan nih kan? Enggak. sambalnya ngebletak anjir. Malu kayak kenapa nih? Jadi gulaan, jadi ketuhan. Belut guys, oh belutnya. Belutnya tuh.
Jeung belut ieu. Mantap kok. Terong guys. Tahu? Oke, coba ngobrol kedua. Tahu terus eta nanti di bion. Basan lo Soalnya, coba atah eta meureun. Kis, akar ieu, akar gedang. kergedang lantai. Ayo no dia mah enggak jam aing. Kangkung. Kangkung guys. Besok katanya mau sama daging ayam ya? Nyakinya? Ayamnya melak dulu. Saya malam Sabtu atuh lah ke Kamis ini atau poe naon we. 6 Jumat kumaha Mas? Ulah rame teh pokoknya. Malam Jumat rame teh. Ada leutik. 6 Jumat rame tuh. Ya lah kumanya. Cocok nama wo malam Kamis malam Jumat malam Sabtu. Cocok bisa dong ya. Ming dibubukin guys. Hari malam Sabtu malam malam Jumat. Malam Kamis malam Jumat malam Sabtu naon kita cocok. Urang mah dah kali mah. Halus manyang. Mungkin mah ngapoe. Mati omongan jeung urang. Anu naon dihaja-haja masuk ke jadi meneng teh we sabrakna. Urang kadete geus asaknya ki. Ada ulang pas habis diatur. Paling kalau sudah setan teh awet ya jeung hayam teh ning aki pas dahar geus langsung arah sakening meunan. Jadi nongton barang teh. Kacang. Usahakeun. Bulan teh ulah lak ieu ki. Tempat temponya Kang. Sinyalahan ieu. Itu buah pokoknya. Aduh, euy lada euy. Rasaan ya. Oh, akbar. Belut besarnya Mas. Udah saja jumpai. Yu atuh. Ini serem gitu. Beda saeutik jeung urang lah. Eta teh Tapi kabuntutna badagi anu meunang urang basa taun. Sampai nu deuk ieu. maknya. Dia masih kawinnya enggak cenderung. Lain. Cepure lihat dia. Adi asupkeun acan ieu teh. Teu karasan ieu. Kumaha teh usah deh. Kang ngejak si ibu teh cenah. Warang can. Yuk. Bah jamu-jamu teh naon ngaranna. Salah apa sih deuk ieu, Pak? Salah apa? Gesrot lagi sebenarnya. Kada hareup panah kitu lamun diurakan. Ieu samana. Oh, Mas, angguna Mas. Saguain geus asli. Punya pemirsa ada gak? Segede gini? Oh, ya Allah, ya Karim kan di mata lo. Benar gak? Benar. Sama jangan dietakeun gitu nanti. Tadi pencet dong. Nyawa yang coba ngatur-ngatur sempain. Tuh, ini pas ditempo teh. Oh, aman. Kudu masak deui. Maang kudu mau di lauk kudu disukan. Rajam, Pak. Hah?
Oke. Yang cuma potong-potong bisa ki aman. Bisa deh. Dijikan yang tadi pan mas. Bisa. Aduh, mas ada oleng euy. Diuk. Yuk. Jajal. Belut meledak mahnya, meledak belutnya euy. Rasa ada lu. Mas. Nggak mau itu deh. Mau gaduh bensin. Ini dipesak. Coba ke rumah Arab ikan bensin ate ki. Ayo oge api ki. Oh, tuhan. Nyala mana Gip? Hah? Mesin. Ini udah kena benar itu. Apa? Ayo benar. Lain. Wah, benar. Belum. Lagi cepat mana apa? Hah? Cepat. Saya lama. Aslinya mas. Halo, Nobai. Kalau mas lah di layanan. Bisa langsung tuh kan? Asli rasanya pengen janungnya ki. Hampir sikat. Pana itu mas. Nakang bener mas sikat real, mas sikat nya ki. Nah, jika daskan dari subuh ya. Alhamdulillah rabbil alamin. Semangat nih. Ah ya Allah. Pura ah. Belutnya masih gede, guys. Masih mantap guys. Oke lagi di coklat ki. Aduh, dia aing lah. Rawai. Aing, aing lah. Rawai guys, masih ada tuh. Untung belum selesai makannya. Kalau bisa berapa banyak tuh? Mau bak juga, mendigunu kenal lah ada rapinya. Lain kita batur kabupaten kabupaten. Jauh kedangasaan semua sih, entah tebantai. Loh, nangkat polo kah? Oh, enak sekali. Cobain deh rasanya. Mantap. Menuju si jajan. Oh, orang apa dia tahu? Buncek aja mah kemau. Guys. Kangkung. Kangkung mentah ya itu. Kangkung mentah ya. Lalapan mentah. Lalapan mentah iya. Oh, cek aja mah rasanya kemau. Selebel. Berem. Ayo lauk mana mana. Cari. Enggak di emak. Kumaha sih? Pahit. Untuk mana sakit? Behe. Buluhan aku. Tong luak ieu. Tako kakes. Takokak nih guys. Soel. Edit weh heuh. Potong-potong. Aman mas. Kalau ikan guys. Geus saetana barudak kaluhurkeun ulah malih ka dieu da teu jadi serap atuh. Tunggu lah. Heeh. Wah, dia mau jahitan apa euy? Ada apa sih? Udah nangkok euy.
Tip goyangkeun heula beuteng. Jauh dulu guys. Lanjut makan guys. Lanjut. Satu udah kalah. Ingat guys. Udah dulu ya guys. Saya mau makan dulu ntar kehabisan. Bohong katang kan geus nyatu si eta mah. Maksudnya potong supaya manyain ngonten gitu aja sesana bayatak gitu meureunna cenah. Hayang di komen ku netizen cenah itu mubajir gimana kalau orang lain cenah. Pareman